Sino yan? Nandidila siya. Nandidila. Bakit natawahin mo? Say hi to Daddy Love. Buhay Ate Josie. Ate Irma. Punta ko nga talagang. Daddy, hello. I miss you, Daddy. Daddy. Love you, Daddy. Parang multo. Daddy, Daddy, I miss you. Hindi ko pa nga nakakita yung daddy niya. Kay miss na niya ni Mami. Na-extra ito ni Mamot. Parang multo. No, hindi multo yan, baby yan. God bless you. Hey, Daddy. Smile to Daddy, love. Smile. Huwag. Babe, anak mo, na-extra niya kamot. Say hi to Daddy. Ay, stand up. Lagyan na lang. Stand up. Hoy. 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 Swing, swing. My head, swing, swing. Sayang ka din. Kaya nag-hi ni Tiyo kaniya Daddy. Namimiss ni... Ano yan na lang ulo niya ginhay? Hi, Daddy. Hi, hi, hi. Hi, hi, hi. Ala, ala, ala. Ala, pati yung kamay niya, kunan mo. Daddy. Ayun natin. Wait, don't cry. Don't cry. Hindi nakakita yung ulo. Kasi galaw nang nagalaw. Alright? Miss mo na, Daddy. Ay! Malapit na mag-time out. Don't cry na. Tama na.